Hello guys, welcome you guys back to my YouTube channel. It's me, your girl Esther. Thank you all so much for supporting me. Thank you for watching my video. Thank you for sharing. May God continue to bless you and reward you guys in Jesus' name. Amen. Thank you all so much. Please, my darling people, my YouTube family, if you know you have not subscribed, what are you waiting for? Because I will be bringing eye-opening videos, news, latest gist, what we will learn from what is going on, especially in Europe, Africa, Benin community, Nigeria as a whole, Africa continent. Anything that we all will learn from, I will definitely bring it so that we use it to learn from it, okay? Because this life is all about learning. So, guys, if you have not subscribed, what are you waiting? Please go and subscribe. Turn on your notification bell so that whenever I upload a new video, you'll be the first person to watch it. And God bless you all in Jesus' name. Today, my darling people, we want to talk about Iziegbe. Iziegbe Ogbede, aka Ekia Queen on Facebook. Very nice lady. Yes, she's a single mother with dignity, single mother with respect, single mother wey get level, not be the ones, some of them wey no get level. Yes, some single mother, they no get level. You know why? They don't know the right thing to do at the right time. That is why I talk say single mother wey no get level, because if you be single mother wey get level, wey you know your self-worth, you know the respect wey you get for your pikin, you go learn to do well and behave yourself. Live for your children to grow up and be proud of. Even if na one you get, two or three, you will respect yourself, respect your children, and your children, they grow up, they will be proud of you. Okay? So, Iziegbe talk about one black lady, one African lady wey be say come dey cry for social media. I even do video about am like three or four times, okay? This lady cry come and say they take a pikin from her, okay? So we all come feel pity for this lady. So Iziegbe come do video about am because e get one guy wey dey always dey attack that lady. And the lady cry come outside say, na lie the guy dey talk o. Na e ex-boyfriend wey be wan claim the pikin wey no be e own. He come say no, maybe the father go later come later. He no want problem. Na Europe we dey. All those kind kporokere matter, she no get hand. So the guy come dey vex for the lady. So wey they come take this girl pikin, the guy come use the opportunity say because say the girl no give am the baby, he wan come go spoil the girl, add pain to the girl pain, you know, and it was not the right time for that guy to do that thing. Go dey call for another platform, dey try wan cause small pain to the girl. So why I dey do this video? The way Iziegbe Ekia Queen take come out, attack both the person wey do the live video, attack the guy wey call. I over support Iziegbe for this because I will say we all the women go dey dey for each other like this. E for too good, e for too good. Make una listen, make una listen, my people. No mind them o. See those Osunde men wey sit down dey analyze your matter. They are frustrated. Na your own insecurity wan put for your body. No man now, e dey fear make you get friend no pursue am comot for house. Okay? E dey say which toto you carry? You born three children. See, come. Take it from your own fellow single mother. Na you see him wey sit down, wear agbada. Na him own insecurity e dey put for your body. Don't listen. You have five children for five men does not determine your future, does not determine your credibility as a mother, as a wife, as a girlfriend, or as a human being. You feel me? Do not let anyone put their own insecurities on you. Na your own insecurities e dey put for your body. E dey fear. The fear of a woman he put in the house. So he wants to break you down so that his own girlfriend will be afraid. Okay? You have 10 children for 10 men does not determine your credibility. You have one pikin. People sef wey get their husband house, na dem worse. I want to tell you, take it from me. You are beautiful. You are amazing. Take care of your children. Focus on getting your son back if you've not got him back. What your baby father or your condemned ex-boyfriend is saying, let it have nothing to do with you. Dey pain am say you no give am paper. And you see am, that paper, wrap am. If you no see something, use that paper. You know wetin I tell my pikin sperm donor? I tell am say if I no see wetin use my paper do, I go go Nigeria. I go say make mama gather fire. I go twist the paper. I go tear am. I go use am tell mama make take cook rice for me, make I chop. And I'll stay for Nigeria. No give am. E dey pepper dem. Okay? Na me dey tell you, take am from your own fellow single mother, all right? Do not let them break you down. They are piece of shit. They are putting their own insecurities on you. Look at him. Look at him. Osundohi. Okay? You know yourself, you bastard. You bloody bastard. Like I always say, you're projecting your insecurities on that woman. Your fear, na you dey put for that woman body. Say your girlfriend, if your girlfriend pursue you, e no give you paper, you go use your mouth to take spoil am. Na here we the single mother still dey for am. Na Osunde na you be. Wow, you wan use mouth tear her down. She need help. She cry come out. She's supposed to get every support that she needs. Do you know what it means for your child to be separated from you, you bloody bastard? Do you know what it means? You sit down, dey analyze woman toto. Your good girl wey you put for house, that Osunde wey you put for house, she get toto. Toto wey she don bleach back and front. She get. She get. Báwo wà wá gbọ́n? Wetin wà ládìí wá tiẹ̀ bọ̀ ní kò ní bá bọ́ fíẹ́ kun lè lu ẹnu wò wà wá gbọ́n. Nuzara. Nuzara wá gbọ́n. Always single mother. Má gbá wẹ̀. Nuwe mú yóò wá ní no bleach you hair for ni. Ọ̀pá wíá spasi ayé. Ẹni màá yà wẹ̀. Wẹ̀ wẹ̀ ooh. Single mother no bleach you. We are here. We are here. You bloody bastard. She came out and asked for help and support. She was supposed to get the support that she needed from us. This is the time she needed us the most. Her son is separated from her. Her boyfriend wey dey vex say she no give am paper come out, dey talk nonsense, right? And you buy am. You buy it. You say this one about betraying. This is not about betraying, okay? This is about sorting things out. This is not about betraying your friend or someone who trusts you. This is another thing. This is something different. Yes, so yes, so yes, so my people. This is about betraying your friend. She is very right. This is the time she needed us the most. Yes. Her son is separated from her. Her boyfriend wey dey vex say she no give am paper come out, dey talk nonsense, right? And you buy am. You buy it. You say this one about betraying. This is not about betraying, okay? This is about sorting things out. This is not about betraying your friend or someone who trusts you. This is another thing. This is something different. My people, now dey hear why I say I wan play this video. She's supposed to get a help, but wetin she come end up dey, even her man na come out come dey judge her, come dey. I don't know where this life dey go, my people. So the video is skipping. So now fear. It is not for you, okay, to feel uncomfortable. And look them very well. See, look here. All those single girls wey fine. Una dey feel well, una dey feel well now. Why hang? You are beautiful. If you no get paper, no manage am. Na before guys dey grateful for Europe. Yes. Germany munyari ane. Yari Italy. Wetin she dey talk, she's very right, oh, my people. She's very right, eh? She's very right. So, my darling people, I think I will be ending this video here. I don't want this video to be too long. She really encourage, empower women. So na that one now I want make we dey do, make we dey encourage and empower women. Any man wey come outside wan try make e make us feel bad, feel sad, make we put them to where they belong. So we are women, we give birth to them. So don't let anybody tell you you are amount to nothing, or maybe like this woman wey need support and help, she no come get am. Then all those kind set of men wey be say their head not correct, come dey talk anyhow. So my darling people, so make this video not too long. If you enjoyed this video, please go and subscribe. Turn on the notification bell so that whenever I upload a new video, you'll be the first person to watch it. Thank you guys. I appreciate you guys. You guys are amazing. Wow, una too much, eh, my darling people. You guys are just too much. Very well. See, look here. You understand? All those single girls. The network is somehow. So I really appreciate the way she talk about the matter. So she encourage her. Me also, I do a video, I encourage her because this journey is not easy alone without no family. Especially you have four kids, okay? Then na there you see better men wey go come wan help you. Na there you see some evil men wey wan come take disadvantage, okay? Because of the children money. So be wise, women. Let us be there for one another. Not be say your sister get problem today, not be you, you go come out, you come dey attack her. So make we use our brain, make we use our head, make we not dey fight each other, make we not dey, you know, make we try to dey do better thing for each other, okay? My darling people, let us be there for one another. Yeah, today na this lady wey come out. Many women dey wey shame no dey let them cry come outside, because if they cry come outside, even if they take their pikin, na wetin they wan get na they be don dey change am to. So because of that, they say no need, they'll keep quiet. So this woman was bold enough to cry.